Dwi yma heddiw yn Llangefni ar gyfer ras wahanol iawn. Ras Aredig. I'r rhai yna chi sydd ddim yn gyfarwydd efo Aredig, yn syml proses o droi'r tir ydio er mwyn plannu hada. A phwy bynnag fydd yn Aredig gyflymaf ac o'r safon ucha, fydd yn ennill. Mae yna gystadleuwyr wedi dod o bell yma heddiw, a mae'r safon yn uchel iawn. Mae yna rei wedi cystadlu yng nghystadleuaeth Aredig y byd. Dwi'n ferch Gymreig, felly di hynny'n mantais? Dwi'm yn meddwl. Bydd am y tro cyntaf i fi ddrifio tractor chwaith. Ferch Fferm, dwi rioed i cael tro ar Aredig y cae. A dod dad byth yn enrhystio fi fynd yn tractor a byn yn hun, rhag ond fi fachu hanner o waliau fo fi, meddwl fo. Ond mae Aredig yn dipyn o grefft i'w meistrioli, felly dwi'n mynd i chwilio am dips. Ti wedi bod yn Aredig heddiw? Na, oedd dim heddiw. Na, no. Ond dwi'n cael tro wedyn, de. Wyt ti wedi Aredig o blaen? Unwaith, do. Unwaith. Di'n job hawdd? Na, dim really. O, na, dwi'n rhywbeth ymlaen, lle. Os gyda chi dips o gwbl i mi? Cerwch yn syth. Os gyda chi'n dips, dim ond cael y gwydo, bod i'n setio'n iawn, de. Cadw dim rhaid ddim. Os sydd fyddai'n gwybod hynny, dwa? Os bwy arno, de. O'n i'n clywed bod pink yr eithrosynol i ddynion o'n ymwneud. O'n nhw'n gweud 611 yn pink. Efo tractor bach, oedd chi'n Aredig? Efo tractor bach, ia. Os gyda chi enw i'ch tractor bach? Ond yma ffordd i bach, ffordd i bach mwy. Ie, os gyda chi'n menw? Ni'n menw. Sy'n ti dips o gwbl neu? Ys cadwch yn syth. Syml. Cadw gynnes, dwi'n fawr, heddiw. Wel, ie, dwi wedi lapio fyny rei gynnes, de. Ond oedd gynnyn nhw ddim boilio sut pink i fi, sut dwi'n eisiau medig. Cymru bwyll. Ie. Fi ddech yn mysyn yn ôl neb arall. Yn y ffyd bach o ffyn. Iawn. O, fyny, gorawdd i fi. Dyna, gwneud fi'n champion. Cwbl am ddim. Wel, gwn i weld os di'r holl dips na dwi wedi cael yn mynd i weithio a mynd i helpu fi heddiw. Dwi'n meddwl bod Tinkerbel a mi yn bydd ymlaen yn gref. Be oedd Ifan yn meddwl o hynna? Mae'n rhesi yn iawn, Elliw. O, dwi'n falch. Da iawn. Diolch yn fawr. Wel, dwi yn meddwl bod yna ddiwodol i'r hen Tinkerbel a fi, de.